La leyenda del Sauce Llorón en quechua. Waqaj sach'aj kawsaynin. Juana, Juanita, wisitayki, wisitayki sumaj jatunña. Kunan ch'isi amapuni, amapuni puñunkichu. Puñunki chayqa manaña rich'arinkichu. Wawitanchej chayamusan, payllapajña kawsasunchej. Ma puñuychu, ma puñuychu, puñunki chayqa manaña rich'arinkichu. K'ankakuna takishajtin, mosoj p'unchay jamushajtin, t'ika jina t'ikarispa k'acha wawitay chayaykamun. Juanitayta anchatapuni munakusqayrayku patatata kachamuwan. Marq'aytawan ikharispa, kay sonqoywan munakuspa, umitanpi much'arispa, uj phullupi puñuchispa, Juanitayman kutirqani. Sayk'uymanta puñurpasqa, hayt'ananpi tiyakuspa chakisitunta qhaqorqani. Manapuni, manapuni kutirinchu, tumpamanta chiriyarispa yaku jina ilayapun. Rich'arimuy, rich'arimuy, imapajtaj puñorqanki, ma puñuychu nisaykeqa. Uj wawata saqewaspa, p'isqo jina phawarispa, wayra jina muyurispa, uj phuyupi ririkapun. Chay p'unchaypis ch'isiyarqa, waj p'unchaypis chayamurqa, manapuni, manapuni waqayneyqa tukorqachu. Ashkha killa tijrakorqa, ashkha wata muyurerqa, kay sonqoytaj waqarispa, waqarispa machuyarqa. Uj munayniy ririkapun, waj munaytaj chayaykamun. Juanitallataj sutikorqa, maman jina k'acha uya, q'omer ñawi imillita, p'aqo umitanpi iskay sapanayoj. Ni qoripis ni qolqepis k'achayninwan tinkorqachu. Jina k'acha kasqanrayku chajraymanta t'ika sapa qhawarispa k'umuykachaj kanku. Imajtinchus kay sonqoyqa chay jinata munakorqa, mama jina uywakuspa tata jina khuyarqani. Kay tumpata wiñajtintaj yachaywasiman churarqani, q'aya minchha warmiyajtin sumaj uma kapunanpaj. Imapajchus churarqani, uj ch'isiyaypi kay wasiyman kutisajtin, sajra runa qhatirispa, jap'iytawan waqachispa sonqetunta yanayachin. Chaymanpacha p'enqaymanta, llakiymanta, tumpamanta tukukapun. Mayuman wich'uykukuspa, ch'uwa yakunpi p'ultikuspa, kawsayninta tukurparin. Chaymanpacha mayullapi kawsakuni, mayullapi waqakuni, mallarqhaypis ni sayk'uypis chayamunchu. Chakikunayta khishkachispa, rumikunanpi misk'arispa, t'iwkunanta thawirini. Maykamachus yaku apan, manapuni tarinichu. Wawitayta mask'asqani paywan khuska wañunaypaj. Mani pipis niwarqachu, pachanmanta wañusqanta yacharqani. Chayraykutaj llakiymanta ñawi junt'ata waqarini. Kay sonqoytaj phutiymanta thartayninta qonqarispa ukhuy junt'ata qhatatirin. Kay phutiypi kawsaspataj llakiymanta wañusajtiy, mana sonqoy phatananpaj, patatata khuyawaspa, patatata llakikuspa, mayu sach'a kayniwarqa. Jina sach'a kashaspataj tuta p'unchay waqarini, waqayniytaj kay jallp'api mujurispa sach'akunata mayu chimpapi mirarichin. Chaymanpacha mayu sach'a mayullapi mask'ariyku. Wawaykuta tarispataj paywan khuska janaj pachaman ripusayku. Mayupi purinkichari, sumajtapuni qhawakunki. Wawaywan misk'akuwajtaj, yaku ukhunpi puñurispa, noqawan mosqorikuspa tarinayta suyasawan. Kay mayupi tukuy kawsaj llakiyniyta rejsirinku. Chayraykutaj sonqonkupi apawaspa, kay llakiy waqasqaymanta waqaj sach'a sutiwanku.